Iko tulle sipahangi, insyaallah. De tu mega pusitta ko lino. Pabbalu cia pusing, ingerangi. Poleki mabbalu sia tanggal pangelli, tabila-bilani dita, alhamdulillah. Iya mettomi dalle ko essewe, de namungkin dalle ko nala tauwe, de to namungkin dalle na telo wala. De nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Ta'ala. De nengka. Tapi ko meloki pusing, pikkiriki manenni. Nawedding la pangelli ro iya de. Magi ero? Tuku jigana gora-gora ka. Pusing siki. Ceddi toni la pangelli, pusing toni. Sekainna pusing matteru malasa. Iyaro la pangelli tu lakkadena kamajara ke rumah sakit. Tetambela saya tu. Makanya insya Allah kembalikan bahwa kita ini hamba. Patelloni mai pada to sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala, siaga-eganna pappenyameng iya engkae pineddingi ri esso wenni. Ammagi-magi engkaki mancaji ata sukkuru, naipagau sininna napparentangnge, naininiri sininna nappesangkangnge. Salawat nennia appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pammagi-magi barakka'na salawata, insyaallah ketu Puang Allah Ta'ala nonno'i pammasena lao ri to engkae massalawa lao ri ale malebbi'na Nabitta. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya salatan," niga massalawa lao ri iya ciceng, sallallahu asyran, isalawaki ri Puang Allah Ta'ala wekka 10. "Wa man shalla alayya asyran," siapa yang bersalawat kepadaku 10 kali, sallallahu mi'ah, maka isalawakiwi ri Puang Allah Ta'ala wekka 100. Iyako Puang Allah Ta'ala salawakiki wekka 100, maka fa insya Allah nonno'i pammasena Puangnge wekka 100 barakka'na salawata lao ri ale malebbi'na Nabitta. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, peristiwa Isra wal Mi'raj ini adalah sesuatu yang pasti kejadiannya, nasaba Puang Allah Ta'ala nappaui. Nigi-nigi massakkareng iya kejadiangnge, maka malam ini dia kafir kepada Allah. Jadi, yakko Puang Allah Ta'ala rampe ri lalenna Korangnge, de'na naweddikki makkeda tongeng moga, manessa moga. Sininna iyaro narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai juz pertama sampai 30, yakin bahwa itu adalah sesuatu yang pasti. Apakah kejadian ini diterangkan oleh Allah sebelumnya dan sesudahnya? Yakin semua akan pasti terjadi. Persoalan dunia kiamat akan pasti terjadi. Persoalan Isra wal Mi'raj, de'ki gaga ratte sining tomatoa malebbi kengke hadiri. Naiyakia teppe simata, nainatu teppe'i pabberena Puangnge, mammagi-magi teppetta iyawe, engka napannennungengngi Puang Allah Ta'ala ri atitta lettu lisu ri pammasena. Insya Allah mancaji wilaleng tama ri surugana Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi hadiri. Peristiwa Isra wal Mi'raj ini sesuatu yang luar biasa. Makanya Allah mengawali, "Subhanalladzi asra," maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala, "asra bi abdihi," maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala iya palalengengnge atanna. Ini bi abdihi, de nakkeda bi rasuli, makkedami atakku. Iya. Iya palaleng penningngi atanna. Iyaro ko mabbicara ataki, idi ogie samanna matuna yengkalinga. Ko makkeda tauwe atanna yanu, atanna yanu. Samanna matuna yengkalinga ero gagaero. Naiyakia Puang Allah Ta'ala koe tania jabatanna nabitta nataro, tania asenna nabitta, naikia makkedami atanna, hamba. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala ata koe, magi tania nabitta nateppu, magi na tania surona. Makkeda melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala, makkeda iyana atae kaminang matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Magi sining tomatoa malebbi'ku engka hadere. Magi naro nabitta riasengngi ata kaminang matanre angke'na. Mungkin hina di mata orang nama ata. Tapi melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda iyatu yasengnge ata, iyatomi namatuna narekko de napakkeati alena ri Puang Allah Ta'ala. Iyako engka ata meloki mita tarakka onrona ata kaminang makanja, ata matanre, angke'na ri yolona Puang Allah Ta'ala, Pakkeatai aleta ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ko meki mita ata matuna, narekko engka tau napakkeata waramparang, napakkeata wija-wija, napakkeata lino, napakkeata olokolo, mega curita makkukue. Samanna maladde iyaro najampangi olokolo'na, naiya pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, iyana napuata olokolo iya. Turi mani ro wale'e, turi cenga, ri cenga rupanna engka tama. Na de nalo massempajang, napuatani wale iya. Sengaja saya sampaikan Bapak Ibu yang hadir, karena sekarang kan ini lagi, ya. Mega tongeng kasi tau labo ro nassabari koro. Dulunya rajin sholat berjamaah. Tapi begitu sudah berhasil Bapak Ibu yang hadir, depa je na berhasil, nappa mammula tama iyaro gaga ero. Iya, tapi engka to nawita stres gara-gara ko. Iya. Magi na stres? Oh, pammulai tama iyaro wale'e nappa naluru tamai serra. Medde maneng ero gagai. Iya. Sengaja saya ingatkan ini. Aja kamma yaseng ale ata malebbi, Wedding sajaji napakalebbi kita nasaba mega duitta. Napakalebbi kita nasaba matanre jabatatta. Napakalebbiki tauwe nasaba magi engka jabatatta, engka pangkatta dan sebagainya. Tapi menurut di mata Allah kita hina. Nasaba magai ipakkeate alewe ri jabatangnge, napakkeateni alewe ri linoe, ri jama-jamanna, ri jabatanna, pangkatna sebagainya. Iya ko engka tau nalebbireng mopi jama-jamang linona naiya pangobbina Puang Allah Ta'ala, iyanatu napuata lino itu. De'na najampangi massempajang lima wettue, de'na najampangi parentana Puang Allah Ta'ala. Samanna mani iyaro mancaji punggawa besar. Justru alena mancaji parentaro lao ri alena okko lebo'na tana iye. Makanya hati-hatiki. Aja na jolo tu mabela. Bottingmi lagi tauwe, balala sale bottingi ko bangngi te. Lisuki gare mappikkiri. Nappai bang tauwe. Bottingnge. Sikabbi de, bangngi tauwe salo yoloni. Dari toro ko idi mangobi, tolo masigi ka? Ustaz iyaro. Ko idi tanaki ustaz. Woi, ustaz mi boleh baik suruh massempajang. Itu. Ini baru hal sepele, Bapak Ibu yang hadir. Makanya sining tomatoa malebbi engka hadir, iya ko engka pabbere jama makkukkue millau asogireng na depa narengngi Puangnge, aja tamasara. To, mappulo taunni lo mabbere jama, millau assagenang dalle, bettonna nangi millau asogireng. Na depa naerang ri Puang Allah Ta'ala, aja mo tamasara. Magai, nakkitauremmi tu Puangnge jakka molengngi asogireng kasi nallupai bere jama'na, tabbulo no mabbere jama makkukkuewe. Yapo tau itu ko marepo ni millau massempajang bere jama, na de'ga nasedding perubahan. Apa iya mi naseng dalle ko dui yarengngi, de nasengngi dalle ko madisingngi. Seddi pammase maraja itu, Pak. Sedangkan to malasa cedde na yulle mupa mingerra masigi, itu rahmat yang luar biasa. Daripada siselletta mabbali bola masigi e, maka gala, serru matanna, maloppo taunna. Banni te masigi e. De nengkalinga. Magi de nengkalinga, tattutu parengkalinganna. Magi de nite, tattutui matanna. Tertutup dari mana? Tertutup dengan rahmat Allah. Ini sukkuruki, Pak, maraja talallu dakwae. Kusiru lao sikoro, lao sikoro. Na de to to puru sedding. Magi ro ni? Apa ni? Sudah dia puji. Itu ini dulu kurang. Tapi ada kesenangan tersendiri. Itulah nikmat sebenarnya. Iya. Nah, kembali kepada persoalan yang hadir. Jadi ini bi'abdihi ini, yakko meloki mancaji ata, perlu dipahami dulu. Kege diaseng ata. Iyasengnge ata narekko mangakui ata tauwe, napahangngi makkeda sininna ilona engka upa yase'na, iyanatu elona Puang Allah Ta'ala. Seddi. Tengkalingamu, Bu. Yasengnge ata, moro siddi napahangngi makkeda, sininna eloe punnanna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna engka elota na de nakajadiang, elona Puang Allah Ta'ala saba ata memangmi. Jadi ko engka ada ibu elo na de nakajadiang, elona tu Puang Allah Ta'ala itu. Engka maladde ibu elo anu madeceng nakajadiang, elona tu Puang Allah Ta'ala itu. Aja tu takkalupa. Magi nasaba ata mettomi idi. Kita hanya bisa berniat, berkehendak, tapi yang menentukan segalanya adalah Allah. Pabbaluki, tugasta aga? Mabbalu. Niga mappatarala? Puangnge. Tingerang ero? Iya ko pabbalu, jama-jamanna mabbalumi. Niga mappatarala? Puang Allah Ta'ala. Tanya idi. Paggalung, mattaneng, mappake wassele, Puang Allah Ta'ala. Magai, ata memang mi idi. Yang kedua, hadirin dirahmati Allah. Yasengnge ata napahang makkeda aga appunnata, appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Yako tulle pahangi, insya Allah. Mega waramparang de to sombong. Nalai Puang Allah Ta'ala de to masara. Appada-padaki tukang parkir e. Woi, gano tukang jak tama. De na sombong. Apa tana metto tona. Sekalinna madde maneng otoe, de na masara, apa tana metto nunna. Magai, karena barang itu hanya titipan yang punya barang. Iya ko tulle makkatenni masa iya, insya Allah. Mega waramparang tidak sombong, tidak bangga, diambil oleh Allah, mereka pun tidak bersedih hati. Magai, anunna mimmi Puang Allah Ta'ala. Jangankan harta, istri, kita pun sendiri kembali menghadap Allah. Makanya yakko engka nakenna musibah, ateddengengngi, amatiangngi, apa jawabanta? Diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi." Tapala maneng moje. Ini bukan hanya sekedar untuk dibaca. Ada saudara kita meninggal, kita baca inna lillahi wa inna, tapi tidak ada pengaruhnya. Saya minta maaf ini. Nabaca mo, lalo mi ro baca ero, dega pengaruhna ko alena. Makanya sikanja'na ipahangi bettuangenna. Weh, mate sappota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nappaki wedding makkutana, magi na mate? Ya apa maderri? Hei, mate kasihan. Magi memang i. Leppo itu, tapi ko carana, mana ka wedding? Jadi mate, mate. Nallupai inna lillahi. Apa tujuannya ini inna lillahi? Supaya kita lisuki ero pappetotona Puangnge. Itu, irissenni le makkeda ata memang mi pale. Degaga ulleta, hadirin dirahmati Allah. Degaga. Kita ini hamba. Kita ini diberikan harta oleh Allah titipan. Jabatan selaku anggota dewan titipan. Dan saya yakin Pak Dewan dia tahu. Makanya alhamdulillah dari dulu sampai sekarang masih begitu-begitu beliau. Luar biasa. Sampai sekarang masih begitu-begitu. Tapi mudah-mudahan tahun berikut tidak begitu lagi. Oh, nape mappahatau ini? Ya. Yang saya maksud ini, Bapak yang hadir, beliau itu santai saja orangnya saya lihat. Itu, nasaba magi, dianggap jabatan itu adalah sebagai titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga ji. Ina tu kongka tau maborro, mabetta, masegga palabe moi. Kega engka mulle betta. Makkeda de nanre piso, de nanre parewa. Sure lo massepe. Iya ko bangkunna massepe mambakko na de mumate mare-are mutu. Itu. Tidak boleh man lam yamut bisaifi, makkeda ara'e, tania Nabitta makkeda ara'e mi makkeda. Man lam yamut bisaif, niga de namate nasaba de nanre parewa, mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab. Mate muatu matu musti engka nalalengi. De no de namate tauwe. Itu. Engka punggawa panga kuru, kuru. Makkeda tauwe de nanre parewa pa ero. Kenre to mellau. Ih, de nametta naseng mate ka magi naseng. Itembak ko polisi. Aga pilurunna sa, piluru plastik. Wih, plastik beli mambak mate moi. Magi narapi wettunna. Kita kan ini hamba yang dirahmati Allah. Ku Puangnge na makkeda mate ko. Mo makkeda mana pakkampongnge aja. Ku Puangnge makkeda mate ko, mateki. Sebaliknya, mo makkeda mana pakkampongnge, nulle matei, makkeda Puangnge, depa. Dena mate. Engkana sikolaku narenreng oto, Pak, melo 20 meter. Tello iye, pita iro ise lalaro, cappu iye puncingnge. Sininna to saksikangngi, informasi sampai sama sasa, upa ko tuoi anak sikola to, Ustaz. Makkedami, upa ko tuoi. Tapi makkeda Puangnge de namate. Alhamdulillah. Berapa hari tidak sadar. Magi Puangnge, ata memang idi. Tenne idi mappattentu Puang Allah Ta'ala. Iko tulle sipahangi, insyaallah. De tu mega pusitta ko lino. Pabbalu cia pusing, ingerangi. Poleki mabbalu sia tanggal pangelli, tabila-bilani dita, alhamdulillah. Iya mettomi dalle ko essewe, de namungkin dalle ko nala tauwe, de to namungkin dalle na telo wala. De nengka napasisapi dalle natanna Puang Allah Ta'ala. De nengka. Tapi ko meloki pusing, pikkiriki manenni. Ah, nawedding la pangelli ro iya de. Magi aro? Tuku jigana gora-gora ka. Pusing siki. Cedde toni la pangelli, pusing toni. Sekainna pusing matteru malasa. Iyaro la pangelli to nakkeda genna ka majara ke rumah sakit. Tettambai lasa itu. Makanya insya Allah kembalikan bahwa kita ini hamba. Nah, kalau mau jadi hamba yang terbaik, "Inna akramakum indallahi atqakum," maka jadilah hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita lanjut lagi, Bapak yang hadir. Iyana ale malebbina Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadir. Terjadilah perjalanan Isra wal Mi'raj berawal di Mekkah. Ko Mekkah, kira-kira biasa muaro pole umrah, ka batu massaleko koro, sideppena Ka'bah ero, koniro monro lewu-lewu Nabitta riasengnge Hijir Ismail. Iya ko Ogi e makkeda batu massaleko nasaba nite majjekko. Jago ladde tu Ogi mabbere aseng. Ya, oh, jaji podangngi ate ko Mekkah ka iya mana nangka yaseng batu massaleko, engka mani Ogi e tama. Apa alena maring yaseng? Pada moi tu koe Wajo e, iya manengka yaseng jagung, engka mani Jawa e tama. Pa iya biasa baralle mo asenna. Nah, sekarang Bapak yang hadir, peristiwa ini, Bapak yang hadir, perjalanan ini, wattunna ro purai wella arona Nabitta, setelah itu dikirimlah malaikat Jibril membawa Nabiullah untuk mengambil Burak. Iyanae Burak ewe, wattunna nalo Jibril melo mala Burak ro, iyanaro matu monolo Nabitta, lettu okkoro Jibrilu, nita okkoro Burak ero makka rio-rio maneng. Tapi engka Burak ceddi canunu. Jadi ero Jibril natanai makkada, "Magi idi engka maneng ero mario te idi ba canunu?" Makkada, "Iya naseng mattau-taungeni wengkalinga asenna yasengnge Muhammad. Lettu makukkue kasi maladdekka muddani." Makkada Jibrilu, "Kalau begitu engkaulah yang saya bawa untuk mengangkut Nabiullah." Iyanaro Burak ero yalaro, naolo Nabitta. Terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ini dikatakan Isra. Isra itu dari kata sara, perjalanan malam. Mi'raj itu adalah tangga naik, laleng menre. Di dalam perjalanan ini dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha yang sangat jauh perhitungan akal, iya ko akkalami pajokka, de'na mungkin je nakkulle. Mekka bawang lo Masjidil Aqsa 1500 kilo. Bumi dengan langit pertama sampai sekarang belum ada yang tahu. Hanya orang bisa tahu sekarang jarak antara bumi dengan bulan. 380.000 kilo. Belananya. Sementara Nabi dalam perjalanannya diterangkan dalam Al-Quran, "Bi abdihi lailan." Iyaro laila ro de'na pol siwenni, Bapak Ibu yang hadir. Pammula pura issa, najokka, melo tama subuh nalettu memang. Napole yase iya, iyako kali-kali akkala de' natama, tapi ko teppe ipake tama maneng. Itu teppe'e kanja'na, de'na namega makkutana, kada pekko-pekko. Tapi dia selalu menerima. Pamagai Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu. Iko makkeda Puang Allah Ta'ala perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, kita wajib menerima orang yang beriman, tapi tidak harus bertanya bagaimana dan bagaimana caranya. Nah, iyaro kuasanna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang hadir, de'ga wedding de' nakajadiang ko Puang Allah Ta'ala melo. Pada-padani peristiwa Isra Mi'raj ini. Nah, sampailah Bapak Ibu yang hadir. Engka onrong riaseng Sidratil Muntaha, tempat yang sangat jauh. Okkoniro keterbatasanna malaika'e, de'gaga tau wedding lettu koro, de'pa gaga rupa tau mulle lettu, termasuk malaikat. Ale malebbi'na bang Nabitta. Magi na wedding lettu Nabitta, alalena. Kenapa malaikat tidak, Bapak Ibu yang hadir? Nasaba ale mettomi Nabitta yobbi iye. Mo pekko rajinna gagae, iya ko ero pangobbi ero maobbiki, insya Allah. Pada-pada seumpamanya idi maneng tu, meki lo siruntu Pak Bupati. Yo. Iya ko Pak Bupati mobbiki, de'gaga halangan. Saya yakin dan percaya. Iya, biasa mato kaya yobbi Pak Bupati. Bireng aro ustaz e biccu ero pole Massepe. Kemana ni te tudang-tudang? Engka na pole. Lattu laporangngi laleng naseng, "Kani ustaz e, Pak Haji?" Saya, "Oli ranga." Kira sa makkeda, "Magi nengka naseng tappai na denre pidi tongka?" Kaya de, iya yobbi to maya. Bettuanna ero tau, iya denre pa yo attajeng, magi ka pangobbiku, mana katappai ustaz yobbi. Itu. Nasaba punggawa makkeda, de'ga maraji, de'ga halang, makkuniro kajadiangnge ri sesena malebbi Nabitta. Magi nawedding Nabitta lettu kono, de'gaga Bapak Ibu yang hadir, seddi rupa tau magala dan sebagainya, bahkan malaikat tidak bisa sampai di situ. Tapi karena panggilan Allah, manusia yang mulia namanya Muhammad sampai di sana. Persoalan pertemuan Nabi dengan Allah, ini banyak pendapat. Ada yang mengatakan bahwa Nabiullah hanya mendengarkan suara di balik tabir. Ada pendapat mengatakan Nabi hanya melihat cahaya. Iya. Tapi ko iya aja tapikkiri kero. Intinna melo ipatarimaiyangngi iyanaritu sempajang lima wettue. Okkoni seddi tanre angke'na sempajang lima wettue dibandingkan semua perintah. Persoalan perintah haji hanya melalui Al-Quran. Perintah puasa melalui Al-Quran. Perintah zakat melalui Al-Quran. Tapi perintah salat langsungi di samping melalui Al-Quran penjelasannya, di samping itu ale malebbi'na Nabitta yolli mangolo tarima madeceng. Makanya angke'na sempajang Bapak Ibu yang hadir luar biasa. Iya, nappani sempajang sini tomatoa malebbi kengke hadir aganna je marejjing. Ko melo dipikiriki, haji marejjing. Pakai dana sekian-sekian. Puasa, magala pi tauwe. Yapo sempajang itu namo malasa wedding to. Sempajang tetto, de tulle tetto tudakki, malewa tengkalingai. De tulle tudangi, lewoki. Ko de natulle maka-makai, ya sempajangi ni. Pak mati ni. Artinya, kemudahan sholat dibandingkan ibadah yang lain. Zakat juga begitu. Tapi kenapa justru ye sempajangi pacaui tauwe? Makkeda bupatinna Pinrang, degaga pamoto tengnga benni ka maderri Ustaz, pattelepongi banna, pattelepong haji. Cedde-cedde kasi mattelepong. Dega nawedding Pak Haji sorong-sorong asakku menre. Kede lo yaga, kede wedding kamaka kasi naseng masiga-siga Pak matoana aji e. Makkeda Pak Bupati, anu, Pak Kandep Departemen Agama, dega surungenna makko metto meni ro. Ya, jadi saya ulangi, ini Pak Kandep, Kepala Kantor Departemen Agama Kabupaten Pinrang. Iyaro nasa de napaja pattalepongnge. Upakku menre makkana, tau siaga ja tu enre, de toga jo metta mattajeng. Tapi de nengka nasa nattelepon nasa tau ko ya makkeda, magaro ndi ko de tu massempajang lima wettu. Dega mattelepon makkoro. Turi iyami ro haji, haji, haji ya telepongi. Makanya saya bilang sekarang, Bapak yang hadir, iya ko haji maladde je nang tau. Akkitaki nappai melo menre Makkah, sibuk ni tau, siuleng melona. Nih. De napaja itesi ro pakeangnge. Mubbi paccarama. Melo ijokka makanja pakena. Make ga parellodonna. Kato sanrona ga. Enaro maderri ko nobbi kalo pappanguji tauwe na kato sanrona araku mate. Sigaru-garu digaga. Wase aku molli, naja molli sanro. Molli tu sanro cinga-cinga majello. Ah, kemana nih? Ki dipake kang, ipappangujuki aya'na Puang Allah Ta'ala, paddoa-paddoana Nabitta, paddoana Puang Allah Ta'ala. Itu pakeang kita sebab Puang Allah Ta'ala melo pajokkaki ye. Puang Allah Ta'ala yakkatte, aja na talalengngi. Malo ko macammuki, aja na topi to pappangujuki. Toh? Ayo mi ko degaga paddoangeng tapala, makanja ko tungka-tungtuki. Toh? Suruki massempajang sunna jolo duang rakang. Pura ero isuruni baca Qul Huwallahu Ahad ke-10. Al-Ikhlas. Tapala mo Al-Ikhlas to? Ya, Qul Huwallahu Ahad. Matu. Engka jamaah haji pura we kasina. Kata bacani Al-Ikhlas, takkajenna dakku de nisengngi. Qul Huwallahu Ahad. Kede ka tapala mo. Au, de napala. Macocoani kisi taunna ero lo menre Mekka mu, Qul Huwallahu Ahad de to napala. Iya na tassila-sila. Apa idi ji pappanguji? Ya, alhamdulillah, usuru maccio ko ya accoki ah. Iye. Ero, iyaro mettaro, Qul Huwallahu Ahad. Allahus Samad, lam yalid, ke-10. Manessa de metto na tadi Ayatul Kursi. Manessa de napalai. Qul Huwallahu lagi napalai. Itu. Nah, kan begitu Bapak yang sini teman-teman lebih kengkate. Nah, kembali kepada persoalan ini. Jadi, iyana ale malebbi Nabitta sini teman-teman lebih kengkate. Peristiwa Isra Mi'raj ini ipaterimaiyangngi sempajangngewe, iyana sempajangngewe aganna pacaui pale tauwe. Siaga ganna tu tanai siddimi pacaui. Iyaro ciana paja. Imiro bawang. Iya. Ayyana langsung mengkalingai. Siddi bappa cau ka sempajang sasi ko garakanna ule mua. Imiro ciana paja. Passesso, wenni-wenni, subuh-subuh. Iya, maderri toni takkaboro kadakku mapole mucia paja manre. Assesso. Wenni-wenni. Niga mareki dalle? Naseng Puang Allah Ta'ala. Macammu makkeda Puang Allah Ta'ala. Iya, makkeda nampai suruki matterima kasih, Pak Puang marengi dalle esso wenni. Wenni wi assempajaki sukkuru, esso isuruki massempajang sukkuru magi, apa esso wenni tokki manre, esso wenni ki madising. Nah, sedeni awisseng itu sasimi rubawa naseng di, makkeda cabanna je'na, makkeda taccicammo siminggu Jumae, ujammo munya. Iyaro naseng makkeda kalima siwenni cauka naseng, iyaro cauka ro. Pa naseng siapa aja. Daku taniana je sempajangnge marejji ko makkuro teppa i mettona degaga. Makkero kesimpulanna. Iyana teppe'na te degaga, Pak. Degaga parentana Puangnge nulle pagau. Ko teppe'na degaga. Tapi iya ko engkai teppe' maddengnge, degaga parentana Puangnge marejjing napagau. Iya ko mateppe'i tau. Iya, teppe' itu paloki tasalai bolae, mammotoroki, pengorbanan dan sebagainya, tapi karena teppe', yallupai maneng bensingnge, yallupai tekkoe, yallupai aga-aga, nasaba Puang Allah Taala yakkattai. Nah, ini. Selanjutnya mau bilang hati. Iyana sempajangnge we, ekkalima sesso siwenni pagau. Walaupun awalnya 50 kali, bagaimana untuk mencapai ini? Nah, ternyata ekkalima sesso siwenni. Ini tu pura rampengki sering wenni makkeda, sebenarnya bisa dicapai itu yang 50 kali. Pertama, perhitungan dengan banyak sholat sunat. Kalaupun tidak bisa mendapatkan sholat sunatnya, maka Allah tetap melipatgandakan 10 kali lipat satu sholat, maka menjadilah 50 kali. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Makkeda Puang Allah Taala, nigi-nigi mebbu seddi deceng, usellei 10 deceng. Jadi, ko massempajang kita cicca, sebenarnya itu dikelipatan 10. Maka menjadilah 50. Itu. Nasaba maga iyaro Nabi Musa di rahmat ni pura nisseng makkeda iya umma de nulle. Nah, sedangkan wekkalima iye, iyaro lagi wettunna kalima mani, loi lisu pemeng Nabitta mangolo ko Puangnge makkeda, moji marejjing mopa e, tapi makkeda Nabitta ko lisu ka pena cappu ni ya kage. Apa tallima, tallima kurangi. Sudah kesembilan kali bolak-balik. Makkeda Nabi Musa, namo iya tu kalima itu maka to rejjing, makkotongeng. Kegeje marejjing, Pak, sempajang subuh. Loro, iyaro iya witaro polekku wita jama-jamanna tae. Engka tau-tau naseng loro iya pacauka. Magi nasaba okoro monro malanro. Meki naseng menre ustaz penno maneng awu. Ya, asrap itu paja. Ka itu sebenarnya ko itu melo lino turusi caki paja ko itu me turusi. Ya ko idi natoro wettu turi sibuk itu, tapi idi gare matoro wettu. Nasaba engka mato palanro, jaji mato sempajanna, jaji mato ilanrona. Itu. Malah engka seddi tomatoa Bapak yang hadir. Ya, saya masih ingat namanya itu, namanya Waddahu. Lo manengi pallanre makkutana kale makkeda magi di tallanro na ramalangi na perlu ki di ko makku, iye, meki melliaga, meki melliaga. Nasai labbing di nase apa se patuju ni lanroku. Cica sitaung nasangi. Keda bekko ni pole anreta. Keda iya naseng, iya ko pura ramalang wallanro, narapi esso Aha mattarima gaji, utaro metto sisa akko tabungengnge. De ubalanca maneng, de uwereng maneng emma'na. Ke, tapa tame sisa tabungengnge, apa ko ramalangi tu de to malanro. Idi melo mataro jadi jaji naseng lino jaji to ahera e. Iya ko idi mena puata lino, tuli sibuki matteru. Yakin dan percaya. Tapi ko idi mataro wettue, lino ahera tak selesai. Dan saya ingatkan, iya ko lino, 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 semakin sibuk dengan dunia, semakin cepat kita akan tinggalkan dunia ini. Iya, pena turi akkurage boleh pena maloppo, pena maloppo, pena macawe itu salai. Itu, mega pun tassela, kede ko makko itu saja, na pesuru jama boleh. De nakkuaro, lisuki gare pikkiri-pikkiri ki aleta. De tu namuki tasesso na jaji, jama sibaja, kurangi wettue, jaji masisangadi, kurasi umuru'e. Jadi pena ijama bola itu pena macawe salai. Ajakkamma na maloppo bolata turi akkurage pakanjaki cedna iballewi, cedde-cedde tangnga simakkuewe. Sakalinna sikomona tangnga na tangnga tappa sojo e. Manu mojo ko tappa engka tajengngi bolata kede aja namu masara. Nappaki madang, engka memanni malaika'e. Engkai malaika'e papodang. "Alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Nappaki madang engka malaika'e, tatanazzalu alaihimul malaika, makkanonnorengngi malaika'e podangngi to madangnge makkeda, "He, alla takhafu, aja namumetau. Wa la tahzanu, aja namumasara." Caddio-diono nasaba suruga najancakko Puang Allah Ta'ala. Tentu pada iyakkatai. Pekkoni carana supaya lolongengngi, bukan hanya di saat sakarat. Apa iko madangi tauwe, Bu, de nawedding pettu nyawana tauwe sebelumna ipitangngi onronna ri Puang Allah Ta'ala, immaggi suruga yarega neraka. De nawedding. Musti pitakki onrotta. Ipitangngi ro decetta pura tapagau ro. Kemanani he, kemanani, gangkanna turi marioi. Itu, ditambah dengan malaikat. Iyaro malaikat e nonno, nonno hiburki. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikah." Ini dijelaskan dalam tafsir Al-Baghawi oleh Waki bin Jarrah. Menjelaskan dalam tafsirnya bahwa malaikat turun, napodangi makkeda, "Aja namu masara, aja mumitau, ariono suruga." Siapa itu? Niga iye? Naseng, "Iya'na appala bere jama'ta. Iya'na sidekkata esso-essoe. Iya'na attulutta padatta rupa tau. Iya'na turengkaki marengngi kasi bantu atau peddi'e. Iya'na turengka tamuta tapanre. Iya'na. Aga pole akkatata? Saya akan menemani saudara sampai masuk surganya Allah." Iyanatu iyampengi Bapak Ibu yang hadir, engka hadis rampai makkeda, iyako purai nitennangngi iyaro onroanna to madangnge, nitani appalanna makega, iyanaro tau mate makkengi ero gora. Aga gorana iye to matewe? "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni, palettuka siga kibburukku. Bawaka siga, antaraka siga." Kenapa? Rindu dengan pahalanya yang sudah disaksikan tadi dalam keadaan sakarat. Itu. Pada itu kong kanakta monro ri kampong laingngi, nasuroki makkeda, "Borengnga bola, Ndo, ketudi wakkiringa 100 juta." Jaji bolana pura ipoto, ikiringa nita ko foto, weh, tappa mellisu. Weh, samakko mellisu, Ndo, lo kampongnge. Weh, kanynya'na bolaku, kada lisu na mena, jajini bolata. Makkotoni tu to madangnge nillau malisa sega lo ilemma. Nasaba naita nangnge wettunna madang onronna. Ini tu biasa motivasi jamaah e makkedaka. Makanya kalau mau selamat, akkiringeng memanni weddingngi takkiringeng. Toh? Akkiringeng memanni weddingngi takkiring, pakko idi melloloang itu de nacocok. Eh? Iya ko meloki sibawa ramparatta, akkiringeng memanni makkukue. Kenri akkiringeng, ko masigitta, pesantretta, ko to peddi. Insya Allah sibawaki engka minni tajangi okoro. De tu nacocoki di menolongi, makkeda ko mate ka matu, pasilemmerka motoroku. Taro malollo kiburu e. Apa to mena jokka. Motoroku pertama, Pak, motoro suli. Otoku Alphard, pertama toi. Itani tu ko talpi, tagasenna, HP Bapak Ibu yang hadir. Ada melalui Facebook, ada melalui apa dan sebagainya. Engka tau ilemmaro, ipatama maneng motoro'na, ipatama orinna, komporo'na. Wih. Makkoro ka bana sappahanna. Itu si accabanna kaka koro meka pada makkeda, aja nupatama motoro'na. Aja nupatama ero boco'na ganna ko mai. HP banna mo ringngi. Kedeke ko masessa ko attalipokko. Tuh. Wih, mana ka pasi lemma maneng motoro'na? Paling lucu, wettunna namelo ilemma, itimbunni bau biang ati, ipamerru jolo motoro'e. Nappa ngereng-ngereng. Pura nappa itumbu iro motoro'e. Sampai paja merru, nappa ditimbun tanah kembali. Inilah keyakinan-keyakinan yang sesat dan menyesatkan. Ya. Jadi, ko engka biasa makkeda lemma isiga to matewe. Magi nase wenni mopa na mate? Magi ko wenni nase? Laba lorona, laba tessarana. Manengka? Tadi wenni na mate, Ustaz? Laba lorona sakai, dena nawajiki sempajang te ko matei. Idi memi poda makkeda sempajang melle. Anaka to mati poda makko. Lemma ina sassika, wenni mopa na mate, mega ada sempajang nelle. Dena ngella te ko mate ni. Makanya iya ko engka cau massempajang illo matewe. Aman itu. Melo mo paji tu, Ustaz. Iya pale ko melo mo butu asuri sellengi. Pajano tu. Apa cau gare ero siapa aja? Kamu kali cau ero pa rasa pacau ka siapa aja? Engka galala sa wedding ka dewa sempajang. Engka illo ni matewe. Kade ji melo paji tu ya asuri sellengi. Aman ni. Mau mate ko itu ni sempajangiku, patanaku selleng. Ini. Nah. Olehnya itu dirahmati Allah. Sekarang ini berbuat kebaikan. Bahkan narampe Waki bunu Jarrah, tania bawang wettunna madang. Ipatokkongi matu okkoro ri kibburu'e. Ipatokkoki matu kibburu'e. Iyako tokkoni matu ko kibburu biang haji to tasseleng nammite keadaangnge, sesuai dengan kita baca dalam riwayat dan sebagainya. Tasseleng ni mite keadaangnge. Nasaba to laleng pettang. Igore manenni to magala'ta, igoreni indo'ta, "Weh, kegani ambo'ku, weh, kegani indo'ku, weh." Nappa dia sadari dirinya, "Ternyata saya sudah mati ini." Nekia insya Allah, iyako engka amala'ta mannennungeng tapagau. Yakin dan percaya, tatanazzalu alaihimul malaikah. Makkaturungeng si malaika'e nonno, "Hei, alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu maseleng, aja namu mitau, aja namu masara. Iya sibakki lettu tama surugana Puang Allah Ta'ala. Tentu iyakkatai. Iyapa tu biasa ko engka tau lao bawa sekke pittara natarai pelleng. Supaya naseng ka matu maccaya, taddampengika, pajaini pelleng. Misa bamani banta Pu Imang. Tuli manre pelleng. Pelleng mo jana ko. Iya ko makkoro pahata salai. Ko makkeda, iyaro werre nappa tare pella supaya matu engka pessa pellaku seri monri, salai ko makkoro. Imi ko makkeda lo to masa mari-maringi pella Pu Imang. Itu mari gaga. Tapi ko makkedaki, iyaro pellangnge matu yala pessa pellana iyaro patuoki, ai, taddampengika. Tanya. Siapa yang menjadi lampu di sini, Bapak yang hadir? Yang menjadi cahaya menemani nanti di alam barzah ini? Tiada lain kecuali amal kebaikan. Wudu kita, jenne'ta, itu bercahaya. Apalagi disinggung dalam satu riwayat bahwa siapa yang ingin rumahnya di alam barzah, tempatnya di alam barzah, masakka, masiang, perbanyaklah bertahajud. Mungkin hanya dua rakaat, tapi kontinu. Manennungeng. Mo ta dua rakaat mi ko manennungeng mui. Itu takkurgai. Nasaba Bapak yang hadir, insya Allah, nigi-nigi mulle pannennungengi amala'na, namo mani taccedde tapi mannennungeng, maka inaro nangi nakenna, insya Allah, takkappoi malaika'e matu ri wettu madatta, takkappoi malaika'e ri wettu matu ri alam barzah, takkappo te malaika'e matu di padang mahsyar mewaiki makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Inilah penjelasan Waki bin Jarrah, tafsiran dalam Al-Quran yang saya bacakan tadi. "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu." Alla takhafu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ina tafsirkan anre gurutta. Makkediro tatanazzalu alaihimul malaika, makkanonnorengngi malaika'e ri wettu madatta matu. Biasa manekki tu kira-kira mita tau madang. Tania pammasena Puangnge labekki. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Jadi kembali kepada sholat tadi ini, insya Allah ini tu sempajang ko itu ile tuntukan tu, ipakanjaki bate jamai, maka pa insya Allah mamagi-magi tu sempajatta na de napalejjakangngi Puangnge isengnge neraka. Ada riwayat saya baca, Nabi ketika ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, apakah yang banyak masuk nanti di neraka ini?" Maka Nabi mengatakan, "Saya melihat di peristiwa Isra Mi'raj, kebanyakan yang saya lihat perempuan masuk neraka." Sahabat lagi bertanya, "Apakah yang menyebabkan, ya Rasulullah?" Maka Nabi memberikan jawaban, "Mereka kufur. Kebanyakan mereka perempuan-perempuan ini masuk neraka karena kekufurannya." Sahabat lagi bertanya, "Ya Rasulullah, apakah mereka kufur kepada Allah?" Maka Nabi, "Tania. Kada aga pole ya Rasulullah, kufur dengan apa? Kalau bukan kufur dengan Allah, lalu kufur dengan siapa?" Maka Nabi mengatakan, "Mereka mengkufuri suaminya." Pekko yaseng? Nasakkarengngi pappenyamenna lakkainna. Esso-esso ria balanca, dega nita. Cabana tania naseng makkalawa-kalawa, dega wanre. Ih. Engka mato yarengngi ko lakkainna, tapi dega nita. Apalagi ko tapauni makkeda sipongetta sibawa de nengka mpitai ka nyameng, hati-hati. Magi tamacawa. Kada de tongeng mana tu gami temma'na, telluni ajaji. Tapi yang dimaksud di sini bukan itu. Bettuanna samanna de gaga kasi resona lakkaina nita. Hati-hatiki. Inilah yang menyebabkan kata Nabi banyak perempuan istri-istri masuk neraka karena mengkupuri atas segala nikmat yang diberikan oleh suaminya. Nasakkarengngi rupa pedalena pole ko lakkainna. Iya ko cedde'mi de nangga. Pangkato makkoro, apa tuli melo mega. Iya ko cedde'mi na pole lakkainna, nangga makkeda tania dalena. Nacairini lakkainna dan sebagainya. Hati-hati. Terus sahabat lagi bertanya, "Selain itu ya Rasulullah?" Nabi mengatakan, "Perempuan yang pezina." Kiasa perempuan yang pezina, ada suami, tapi masih mencari yang lain. Tapi saya yakin insya Allah, nenna masigi de' makkoro. Iya. Inatu engka guruangngi taddampengengka. Iyaro ko engka narengngi wija Puang Allah Ta'ala makkunrai. Nakkelorengngi ro gurutta yakko biccu mupi. Iriwa-riwa ini, ini nendo iriwa-riwa anatta makkunrai. Ibacangngi makkeda ya matinu. Supaya dia terjaga dengan zina nanti kalau besar. Ya matinu, ya matinu. Di samping iriwa-riwai, sapu-sapuangngi ro kasi serrena, nappa ibaca ya matinu, ya matinu. Iya. Satu. Untuk kita. Apa iya makkukkue bue tantangangnge, taniana bang oroane selingkuh. Perempuan pun juga sudah banyak selingkuh. Istri. Na iyaro yasengnge godaan luar biasa. Pappagurunna anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Makkedai makanja ibaca iyatu. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. E Puang, aja mitaka ale-ale. Jadi biasa ku makkedaka, iyako engka ana' dara melo mallakkai, insyaallah de'to namarigaga napake paddoangengnge. Wettunna aja mitaka kasi Puang ale-ale, tarengnga dalle wallakkai masiga. Koro, ini bergantung niatta. Terus yang punya suami, Ustaz, masih bisa baca? Bisa, tapi niatnya lain. Itu si diakkattati di tongke beneta, tongke lakketta, bangsana aku Bapak yang hadir, saya kan sudah punya istri. Tantangan kan luar biasa, selalu berketemu dengan banyak orang. Maka saya berusaha membaca setiap sujud terakhir, "Rabbi la tazarni fardan," eh, Puang, aja mitaka ale-ale. Bettuanna jagaika, Puang. Itu maksudnya, iro niatku iya, tania makkeda lipa genna dua. Tania, tapi niatku iya makkeda tajagaika, Puang, aja mitaka ale-ale. Engkamma na pengaruh kasi, ewaika, Puang, ina tania pattulutta labaka tu. Makkotoro siddi makkunrai narekko engka lakkaitta, niga misseng ko bolata laleta, natappa engka tamu pole melo mannia sala, insya Allah berkah doa inde nakecca-keccaki itu burane. Kenapa? Sibawaki Puang Allah Ta'ala. Makkotoro dituri to jokkai lo mabela dengan tantangan dan sebagainya. Fa insya Allah dengan doa ini, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Eh, Puang, sibangnga. Aja mitaka ale-ale lo kampungna tau. Kalaupun ada orang mengatakan ada begini, ada begini, Pak, insya Allah. Ko tulle tuntukengngi pabbaca iye doangngewe, alena gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad. Saya dapatkan dalam satu buku, maka dinakkelorengngi gurutta ibaca tungke-tungke ri suju paccappuretta. Dan ini doa. Iya. Makanja bettuanna, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Aja mitaka ale-ale, Puang. Idi nawakkele kaminang makanja. Ternyata pura nacurita gurutta Prof Rahim, makkeda iyana nabaca gurutta sampai mappangewangngi ri tengngana musu'e. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle napodangngi Kahar makkeda, "Magi je tu idi e, de managaga pilluru kenna-kennai wajajutta." Aga tapake? Makkeda naseng iya, de wassarang Puang Allah Ta'ala. Makkeda tosi Kahar, lebbi patu idi hebatte, passabbo muja jina de tamarigaga. Aga tosi tapake idi? Makkeda iya naseng turi sibawaka Puang Allah Ta'ala. Jadi, siddi de nassarang Puang Allah Ta'ala, siddi makkeda tuli sibawaka Puang, pada-pada mui. Makkeda gurutta Prof Rahim, iyanaro kira-kira ro paddoangnge nappagguru gurutta tungke-tungke ri suju paccappurengnge naeloreng ibaca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Walaupun doa ini doanya Nabi Zakaria dalam Al-Quran. Nah, jadi gattung niatta. Apa deni rissa masa ji manguke bau biang aja. Maderri je na makanja akkattana tau na telepon kita bisa sibawaki lengi niatna. Maka tidak ada yang bisa menolong kecuali pertolongan Allah. Maka kita kiri televisi, nauzubillah. Jangankan orang lain bisa berbuat tidak baik sama kita, suami kita kadang juga bisa berbuat tidak baik. Itu baru-baru lihat di televisi, Bapak yang hadir, seorang suami hanya meminta HP-nya, millau bang HP-na, pitangnga jolo HP-ta, podangnga pinna. Ini sang istri tidak mau, tapi tidak tahu juga apa, kenapa tidak bisa. Magi de namelo. Suami menre napessunna gangkanna nawella ero wettanna ro. Baru dia gorok, istrinya meninggal, cepat ditolong oleh masyarakat, anaknya bisa diselamatkan. Tabbella iya wettangnge, tapi anaknya alhamdulillah. Melo bos sekali lagi. Magai, makkoni ro perluna turu melo ri Puang Allah Ta'ala, ya, jangankan makkeda tau lengngi, lakketta lagi wedding majjaja sipa ko idi. Iye, biasa karuntu makkunrai terri bobiang hadir magi, pura leppa ko lakkainna. Ciro, iruntu di televisie, hanya mau meminta suaminya, meminta. Tapahamo di? Meminta. Tapi de namelo, naboloi, boka pella. Inilah pentingnya Rabbi la tazarni, insya Allah. Hadirin dirahmati Allah. Iya. Apalagi Bu yang hadir. Ini perempuan pezina ini yang juga banyak masuk neraka. Selain pezina, kata Nabi dalam satu riwayat, selain pezina, perempuan banyak masuk neraka karena mereka banyak bergosip. Wah. Iyana gosip e. Anu de namanessa. Engka metto je wita de nasalai bolana, weh, nisseng maneng informasi. Matanre antenana tau. Telkomsel napake. De nasalai bolana, nisseng maneng ceritai. Na itona tu ko yacceritammi, ai, megani de naganna ko tu. Depa matu nakko naseng makkoi. Tero, paccaritami bolina. Ini bahaya. Iya. Dan ingat, Bapak yang hadir, saya bukan menggurui. Sering mengundang gosip itu ketika kita selalu pergi bertetangga. Kuturu tolong bali bola. Iya. Nah, ina tu kanja'na yakko idi makkunrai mega ibadah, labai lakkaitta to mannasu, pura mannasu, massempajang duha, pura to madduha, to mangaji-ngaji. Insya Allah, iya maneng tu taroki di bolata tu, Puang Allah Ta'ala jagaiki. Iko makkunrai dega nisseng jama, ina pura cemme, sappani bali tu. Timana bolata nappa lipa maccurita. Ini bahaya. Iya. Selain itu, apa kata Nabi? Perempuan yang selalu suka bergabung dengan laki-laki. Tu nasappa ero kada kenro mega urane, koro lao. Ini bahaya. Nah, inilah yang menyebabkan mau biang hadir banyaknya wanita ditemukan beliau ketika peristiwa Isra wal Mi'raj, mai pacellengngi ri Puang Allah Ta'ala, ri Jibril, koro mite keadaanna ro neraka. Ternyata mereka lihat perempuan yang banyak masuk neraka. Bukan berarti perempuan mereka memang banyak daripada laki-laki, tidak. Tapi perempuan banyaknya hal yang bisa menjerumuskan masuk neraka. Makanya hadirin dirahmati Allah, anakta ini perlu tuntunan, perlu bimbingan agama. Beccu mowi Pak Guru memang nero tutu ure'na. Itu. Tapi wita mau ke beccu mopi, weh, na Pak Guru ni maroro kaleleng, mabbaju kaleleng. Beccu mopi. Jadi ero anak ero, de nanulle mabbaju tatutu e nasawangi, tak biasa wettu na beccu turi na werrung anging alepa'na. Aji lettu maloppo, de na mujam kali seddi ko tatutu alepa'na. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Bapak-bapak yang hadir, istrita, anakta, beneta, makkunremo beneta to? Nah, tajagai. Ko massui kasi, weh, tapi makkukue alhamdulillah, tasyukur mite keadaanna kampotta. Adanya banyak majelis taklim ini, mereka sadari bahwa ketika keluar dari rumah harus tutup aurat. Selain dari muka dengan telapak tangan. Iya. Selain itu, tutup. Iya. Makkukkue wita biang hadire, justru masirini tauwe narekko jokka de natutu-tutu. Iya, ko engka makkoro runtu mopa, lelleng mani itu. Ulle tania anggota majelis taklim. Itu. Mereka tidak paham. Apa mereka tidak paham, biang hadir, bahwa ternyata massuki pole bolata siagi-siagi uretta pita, sikototu dosa ilolongeng di jokkata. Dunia ini hanya sementara. Paling lama kita hidup 70 tahun, 80 tahun. Selebihnya kita di mana? Di akhirat, mempertanggungjawabkan ini aurat-aurat yang kita nampakkan. Iya, ini buranewe ana. Tania tu bang makkeda makkunrai makkaura. Moi di tu burane makkaura tu. Engka pendapat makkeda ure'na burane mappammula iyaro posina ro, lettu uttuna. Maderri kasi wae. Nanggap biasa mi ro. Iya, yase'na iyaro uttuna ro monro sulara'na. Iya, wana posina monro ro pakkapuna. De nangga ure. Idi tu di buranewe, engka tu ure tai di buranewe. Nabitta lagi maccekkemmi tappa pita iyaro talillingi bajunna napita bitina liwa sirina Nabitta. Pita bitina. Nah, inilah barangkali menjadi, insya Allah, hikmah buat kita semua. Yang terakhir, Bapak biang hadis ini, teman-teman, lebih ke hadirin, bahwa intinya Isra Mi'raj e, inaritu takkuragaiwi pekko carana sempajatta selalu ada peningkatan. Lisuki paresse matu iyeppa ewe ko lisuki bolata. Makkedaro ko to massempajang nomoro siddi magamo wattunna. Yullini ga mattarette tepat waktu. Iya ko depa nayulle mabbere jamae, attaretteki nasaba tepat waktu. Bettuanna, ko de tasempa lo mabbere jama, ko boleh usahakangi. Itu. Siteddu-tedduki. Terutama ko subui. Teddu lakkaita, teddu beneta. Pamayu banni tauwe, ari makkeda, purni kama tauwe. Massempajang. Ko toni mabbere jama ki, takkurage mabbere jama ko bolata. Iya, ko de tasempa lo mabbere jama sigi, berusahaki mabbere jama siba beneta. Oh, hikmahna itu luar biasa. Puraki massempajang to siaddampe-dampengeng beneta, niga missengngi nangnge pura igerra, pura iceri. Itu, to siadosa-dosa nangnge pallawangenna loro assara, pura assara to siaddampe-dampengeng si, niga misseng pura assara to sojo. Bettuanna mate gitu. Mega itu, de na makkeda tu, akasanna ballo-ballo ero to mabbere jama, de, apa kega po wettu ta jama-jama lakketta, ta dampeng kai. Nulle engka koe, wettunna mi malleppe te biasa na jama, de pa na jama lettu makkukue. Itu. Iya mi kubur malleppe te na jama lakkenna. Padahal siangngessoni ye tu sibawaki ye, de nisedding aleta gerra-gerra lakkai, de nisedding ale ceri lakkai, matanre saddatang lakketta. Itu. Ayo tosi takkada amammoka tu pale ya, pale tu pagaga. Lettosi keamananna ya, no? Letto. Nah, ini saya ingatkan Bapak yang hadir. Itu yang pertama, waktu. Yang kedua, takkurage lalo ri sempajatta. Pakanjaki kasi iyaro nangnge baca-bacana. Apa itu ko to massempajang, dialogki siba Puang Allah Ta'ala, terutama suratul Fatihah. Itulah sebabnya afdalnya dibaca Fatihah itu per satu ayat. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sebab engka pappebalinna Puang. Ar-Rahmanir Rahim. Engka si jawabanna Puang Allah Ta'ala. Maliki yaumiddin. Engka si jawabanna Puang Allah Ta'ala. Makanya afdalnya seperti itu. Iya. Nah, sibaliki Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko lile missa bettuanganna ero tabacero, Pak, insya Allah. Ini saya ingatkan. Ya. Jadi, ko de tulle mapala mana bettuanganna ero ero, usahakan itissengi bettuanganna suratul Fatihah. Iya, ko de tisseng pale bettuanganna, taro laloki mattarette bacai. Aja tabalai. Yang ketiga, pakanjaki tuma'ninana sempajatta. Yasengnge tuma'nina istirahat-istirahatna. Tapappada-pada ko massempajang parelluki sibawa sempajang sunna, engka wita tau ko sempajang sunna liwa lessinna. Pa makkeda sunna mua, wih, salaki tu. Justru sunna e pakanjaki, e pakanjaki tu wajib e. Aja na wajib e pakanjaki, de na pakanjaki sunna e. Itu wajib e pakkamaja, sunna e tawata. Lemmuga nyawata makanja pakkamajana, pakamaja yale di. Iya makanja, makanja yakkamajarangnge, makanja tu tawata ini. Kamakkero. Ini tu sunna tawata sarota itu. Iyatopi nawedding mancaji saro iyatu narekko cappuni matu yatteppangeng. Akko mega sempajang tatella. 40 mani taung nappaki massempajang, 15 taung umuru taballega, berarti massappa 25 taung. Yaleng sempajang sunnata yatteppangengngi. Cappu yatteppangengngi Bapak Ibu yang hadir, nangka mopa onnangnge tella, idi yatteppangeng. Kamakkero. Tapi seumpamanya cappuni yatteppangeng nangnge iyewe, engka mopa soro. Weh, makanja yang monri soro iye. Insya Allah, ina tanyamang-nyamangi. Jadi perlu tapahang, sempajang lima wattue inreng, dibayar, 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 karena itu kewajiban, sementara sunat adalah tawata. Makanya itu makninana. De' toji nametta. Malah sebenarnya mega kesempatan tapakanjaki sunat ne wajib e. Apa iya wajib namo meloki patengnga-tengngaki ko malah sipo imang, apa boleh buat, malah sapiri e. Ya, apa tu ita napuji ko malessi-lessi sapiri. Engka toro mapuji matengnga-tengnga. Tapi iya mega caci ko matengnga ladda i. Mega mattarawe tauwe. Mappaseng ma. Aja to malessi. Lo tengnga mo tala. Iya, apa iya ko malessi ladda i puru to motoe. Iya, matengnga ladda ki cau i. Ya dah? Iko malessi laddaki purui, pak cau kasi puru kasi malellung. Itu si ko matengngaki cau i. Aku lolongeng seddi masigi, nasadeni kasi lo massempajang. Pura massempajang ro matengnga ladda iyaro imangnge. Rokok i, metta ladda, makkedde nasai cau kaya. Meka naseng madde. Madde ina ceritana jamaah naseng madde ina. Mana pawiro naseng kada. Cau kaya. Ka madde. Madde. Ina tu hikmana idi imang itu gili-gili lo munri sebelumna pajokka sempajangnge. Akkita-kitaki, itu kena mega lato-lato. Ako mega lato-lato, ya monco-monco ena yala. Ya, de na marigaga monco bacana, tapi aja tapalessiwi gerakanna. Aja. Aji matu mattarawiki, Pak. Iyaro maladde yappangewangi aro 20 ajana. Maderri makkeda arua, congengngi ri naseng arua. Tapi metettaki. Maderri yolo 20 naseng idi. Selesai. Nah, makanya saya bilang seperti ini. Lo tengnga yala. 20, ya, aja na malessi ladde. Itu, magai nasaba itu barakka'na sempajangnge sebenarnya okko ro tumakninana perlu. Iya, makanya aja ta malessi. Yang terakhir sekali, insya Allah lisuki paressa sempajatta, magaga mua paringeratta narekko to massempajang. Taseddi-seddingi makkedai marejji bannengka. Lisuki paressa jenne'ta. Saya ulangi. Iya ko taseddi-seddingi makkeda, ai, mariji banneng kaceddi paringerrakku, engka toro makkeda de sisa ji gaga iya. Lisuki paressa jenne'ta, maga bateta majjenne. Aja tapake makkeda Puangnge mani missengngi, ai, itu Puangnge salah, cocok ni semana Puangnge, idi hadi tak guru. Makkero kesimpulanna, tapakanjaki bateta majjenne. Aja tajjenne maccurita. Ini terutama ini. Maderri engka majjenne maccurita, apa silolongeng maneng ero siaga bale mala, masiaga. Majjenne. Aja na jolo tu maccurita, meki massempajangngi. Dan ini sudah masuk kaitan salat. Jadi ko tu majjenne, itu maccurita. Yang selanjutnya, iya ko tu majjenne, Bapak Ibu yang hadir, ya makanja ku ya guru terette na jenne. Aja na tu majjenne, bangka wita majjenne, de na jenne, na wolo mi alena. De na jenne. Iyami, tennyenya. Na mesinna gemma e panakenna. Engka tau ita sere-sere mi ko ajena makko. Na bakko bang ajena. Aji de na marica ero yawana. Iyana mega runtu e, passempajang lelleng modele'na. Tania sempajanna lelleng. Gerakanna kurita batena massempajang maja nengka kasi makkoro sipa'na, magai de na barakkaki sempajang, nasaba degaga nappunnai nang iye. Nah, jadi eppamu maladde taparessa matu ko lisuki, insya Allah, ko tulleni pikkiriki eppa engka tassala seddi de na mariga makkutana-kutanaki okko engke mappahang ri agama tentang sempajangnge, iyana buku matu ibawa, insya Allah, buku temmawari wedding mewaki salama lino lebbi-lebbi seng munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, taddampengka narekko engka tappasala, aku rampengki dari hikmah Isra wal Mi'raj ini, walaupun mungkin Bapak Ibu yang hadir, tidak saya terangkan perjalanan secara rinci, tapi hikmah daripada Isra Mi'raj malewa ni mengkalinga hikmah Isra Mi'raj, ni yakero sempajangnge perlu terutama ada peningkatan. Aja kamma mappulo taung ni mammiraja, sempajatta ya umur 10 tahun yang lalu sampai sekarang. Usahakan ada peningkatan, aja nagaga mabbala massempajang, aja nagaga malessi massempajang, tapi yang sederhanalah. Engka mato tuturanna. Genne katellu nappaki tokkong, genne si katellu nappaki tokkong pole sujud e, dan sebagainya, dan sebagainya. Tentu ini kita sudah pahami bersama, tinggal pelaksanaan untuk mencapai suatu derajat dengan berkah salat, tentu ada usaha-usaha yang perlu kita lakukan, bekali diri dengan